Amen. Pathian nih nihin ni ah zeitluk in dah a sunglawi timi thluachuah a kan pekmi kha a thar in rel ṭhan ti dingin sawm kan duh hna. Thlacamnak kan ngei ta hna lai. Bawipa, kan i lawm. Nihin ni caan caan thiang nang nih thluachuah na kan pek. Atu caan caan thiang zongah nangmah thawngṭha, nangmah biathiang he nangmah aan thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga, hi kan thawngṭha chimnak nangmah thluachuah na kan pe hram ko tiah nangmah kut cung ap in Khamtu Jesuh Khrih min ka hal, Pa Pathian. Amen. Tuzan caan ah thazaang i lak ṭi dingin sawm kan duhmi hna Baibal cacang hi kan theih lengmangmi Baibal cacang te a si. Cucu Johan a ngan 3 a hme 16 kha a si. Hi cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Kan theih lengmangmi Baibal cacang. Tuzan caan ah a thar in vawleicung kan nunnak ah atu ah kan tonmi thil tam tuk um. Harsat lungretheihnak thil a phunphun um. Cucaah cun nihin ni ah Pathian lei ah hmai a kal dingmi si dingah Pathian nih nihin ni ah a kan auh ṭhannak a si. Cucaah cun nihin ni ah kannih tah Pathian nih aan pekmi laksawng a sung bik, a hmun zungzalmi laksawng zeidah a si? Pathian nih aan pekmi a hmun zungzalmi laksawng kha tuzan ah i ruah ṭi dingah sawm kan duh hna. Pathian nih a kan pekmi a sunglawi tukmi a hmunmi laksawng lak cio dingah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun nihin ni ah kan nunnak ah Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt timi kha vun rel chih dingah sawm kan duh hna. Cucu zeidah si tiah cun nikhat cu minung an tampi lakah minung tampi ummi hmunhma ah ngakchia pakhat pate a tlau. Cu ngakchia pate a tlaumi cu khoika dah ka nu le ka pa an um tiah a nu le pa kha hmu kho ti hna lo. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, kannih tlah kan tlau caan um ve maw? I ruat ṭhan hna usih. Na tlau lio ah ahodah na kawl? Cu ngakchia pate nih cun minung tampi lakah a tlau tikah a nu le pa kha an hmu kho ti lo. Cu lio zongah cun zeidah si tiah a nu le a pa zong nih khan a fate, an fate an tlau kha a theih tikah an fate kha an kawl ve. Cu ve bantukin an kawl tikah cun a hnuah a donghnak ah cu ngakchia pate cu tlamtling tein an hmuh ṭhan i inn ah an ṭinpi. Cu ve bantukin nihin ni ah dawtmi nu le pa, u le nau hna, Pathian kan philh caan tampi um lai. Pathian he kan i hlat caan tampi um lai. Pathian kan philh le caan tampi um lai. Cu kan i hlat lio caan ahcun Pathian nih cun zeitik hmanh ah kan philh lo. Pathian nih a sin ra dingah a kan kawh lengmangmi kha philh hna hlah usih. Pathian nih zeitluk in dah a kan kawl zungzal kha philh hna hlah usih. Cucaah cun Pathian nih a kan kawl zungzal caah Pathian nih zeitindah a ti? Kan pawngah vawleicung mi vialte hna ka sinah ra u. Pathian nih a kan auhnak kha nihin ni ah a kan langhtermi a si. Cucaah cun Johan a ngan 3 a hme 16 chungah khan, cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai. Nihin ni ah Pathian nih zungzal nunnak laksawng an pek kha philh hna hlah usih. Pathian nih a kan pekmi zungzal laksawng nihin ni ah kan nunnak, kan zumhnak hi a tlamtling dih timi kan ruah lo ding si. Kan zumhnak Pathian nih a kan khamhnak hi kanmah ruangah a tlingmi si lo, Pathian nih a dawtnak in khan a tlingmi si. Cucaah cun zeidah si tin le vailamtah timi cu zeidah si ti cun kanmah kan si lo bu tein, kan si lo ning tein Pathian nih nunnak thar kha a kan pek ṭhanmi si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin tiang khamh na sinak cu Pathian nih aan dawt tuk caah van le vailamtah ah khan thihnak a in tiang an pekmi dawkaw a si. Cu thihnak a innak thawngin nihin ni ah khamh kan conak kha a si. Cucaah cun nihin ni ah nang le kei nih a hmasa bik ah kan theih dingmi cu zeicangah khamh kan herh timi kha, zei ruangah dah khamh kan herh timi kha i fian a hau dingmi cu a si. Cucaah cun khamh kan i fiannak kha a hmasa bik ah vun zoh ṭhan hna u sih. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Pathian nih minung vialte hi a kan ser lio ah hin a tlamtling dih tiah a sermi si lo. Zeitindah a kan ser cu minung a kan sernak hi Pathian le amah he i pehtlaih hna seh ti a kan duh caah khan a kan sermi si. Nihin ni ah an sermi Pathian nih a tlamtling dih tinak kha si lo. Nangmah le amah karah pehtlaihnak um zungzal seh ti kha a kan duh caah a si. Asinatein minung nih cun cu pehtlaihnak cu kan duh lo e. Atu bantukin lullat kan duh. Innchungkhar zong a si ko lai ti. Innchungkhar ah tlaih tukmi le a lullat tukmi ti kha kan duh. Innchungkhar ah um zungzal, innchung ah um zungzal, tlaihmi si zong kha kan duh lo. Zeidah kan duh? Luatnak kha kan duh. Cucaah cun minung kha, minung nih Pathian he i pehtlaihmi zung si ding hna seh ti kha a kan duh pengmi kha zeidah si? Minung nih cu chung cun luatnak si ding kha kan ton tikah, luatnak kha kan duh tikah zeidah si? Pathian bia kha ngaih kan duh ti lo. Pathian kha zei ah kan rel ti lo i, kanmah le kanmah kha kan i zumh tikah khan sualnak timi kha a ratnak a si. Cucaah cun nihin ni ah sualnak timi a sullam cu zeidah si? Mi thah le fir le upadi he aa kaih lomi in nun timi kha a langhtermi si lo e. Cu lawng kha si lo e, ti. Zei khen ah dah aa tel ti? Kan lungthin chungah ṭhatlonak, hnahchuahnak, huatnak, i uahnak vialte kha Pathian nih sual ah a chiah dihmi a si. Nihin ni ah dawtmi nu le pa u le nau hna, zumtu nu le pa u le nau hna, mi cungah hnahchuahnak kan ngei hna maw? Mi cungah ṭhatlonak lungput kan ngei hna maw? Kan i uah tuk hna maw? Keimah tinak lungput kan ngei hna maw? Cu lungput cu sualnak lungput a si timi kha, sualnak a si timi kha hika hin a langhtermi a si. Cucaah cun cu sualnak nih cun zeidah si? Pathian nih cu sualnak chung cun a fale kha umter a kan duh lomi kha si. Cucaah cun nihin ni ah cu sualnak cun Pathian nih luatnak kan hmuh khawhnak hnga kha pehtlaihnak nihin ni ah Pathian nih pehtlaihnak a kan duhtermi a si. Pathian he cu sualnak kan tuah tuah paoh ahcun Pathian he a zungzal in kan i hlat timi kha a langhtermi a si. Cucu a sullam pakhat in langhter ka duhmi cu zeidah si tiah cun, angki rang te naa hruk lio ah khin nawncek ah va kal law zeidah a cang lai? Na thianghlim tukmi angki naa hruk lio tuk i thianghlim tukmi thilthuam naa hruk lio ah khan nawncek ah na kal ahcun cu thilthuam vialte cu nawncek nih khan a thurter dih lai. Cu ve bantuk cun nihin ni ah kannih zong sualnak in kan nun sual ahcun kan nunnak ah kan sualnak a khat cang lai. Cu sualnak cu zeitluk pi in kan thianh zongah khan kan thianh kho ti lai lo e. Na angki kha, a rangmi angki kha, nawncek aa mek kha, na suk ko natein a hlan bantuk, a thianghlim bantuk khan a thianghlim kho ti lo. Cucaah cun hi ni ah Pathian nih kan lungthin a ṭhami, sualnak lungthin a ngei lo dingmi si kha a kan duhter i. Cucaah cun Rom a ngan 3 hme 23 ah zeitindah a ti? Tiah cun a hme 23 ah khan zeitindah a ti? Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Nihin ni ah sualnak in kan khat dih. Pathian mithmuh ah hin a tlamtling lomi kan si kha i philh hna hlah u sih ti kha ralrinnak an pek ṭhanmi si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, ka thianghlim tuk tiah i ruat hna hlah u sih. Hi kan sualnak vialte hi Pathian nih a kan khamh timi kha thei ṭhan ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Kan sualnak kha Pathian nih theihter ding kha a kan duhpiak. Cucu thil pakhat ah zeitindah a langhter? Minung pakhat, mipa pakhat kha ti thuk nganpi chungah khan a tla i, horkuacuak nganpi chungah a tla. Kan chim ahcun ti thuk kan tinak in horkuacuak nganpi chungah khan a tla i, cu a tlaknak horkuacuak pawng ah cun mi kha an kal i an hmuh ko ti. Nannih zong hei tuak u, horkuacuak sung khan hei tla u law, na pawng ah khan mi an kal i ti. Cu a kalmi hna nih cun zeitindah an ti tiah cun, mah ka chuahnak ding kha zei i zuam, chuah khawh i zuam, kai khawh i zuam, mah tikuang chungin khan luatnak kha i zuam, tiah a timi an um. A cheu nih cun zeitindah an ti? Aw, lam ṭha te na zoh lo, khua na zoh lo. Cucaah pei horkuacuak ah cun na tla cu, ṭhatlonak na tuah caah pei na tlak cu, tiah a timi an um. A cheu nih cun thazaang i lak law, cuka chungin zeitindah na chuah khawh lai an ti. Asinain a cheu nih cun cu chung cun zeitindah luatnak kan hmuh khawh cio lai, tiah an ti. Asinatein cu chung cun zeidah si tiah cun minung pakhat nih cu horkuacuak chungah cun a va ṭum, a ṭum i a keng ah khan a dirter i cu chung cun a chuahpi. Nihin ni ah dawtmi nu le pa u le nau hna, kannih kan sualnak vialte hi Pathian kha, Jesuh Khrih kha vawlei cungah a ra i kan sual kan temhinnak vialte kha vailam cungah a thih hnuah nihin ni ah khamh kan sinak luatnak kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah cun nihin ni ah khamhnak timi cu nihin ni ah zeitluk in dah a lianngan timi kha a langhtermi a si. Nihin ni ah khamhnak kan comi hi nangmah thawngin, nangmah na tuahnak thawngin khan khamhnak si lo. Pathian vel, Pathian dawtnak in amah kha a ra i khamhnak kan conak kha a si. Cucaah cun nihin ni ah khamhnak kha a kawlmi si hna u sih. Pathian sinah a apmi, Pathian a aumi si ding kha a pakhatnak ah langhter ka duh. A pahnihnak ah zeitindah kan i zuam lai timi kha a hau ve. Nihin ni ah a zungzal hmunmi laksawng ngahnak ding caah nihin ni ah nang le kei zong nih kanmah hrimhrim zong nih i zuam hrimhrim a hau timi kha a pahnihnak ah langhter ka duh. Cucu zei ruangah dah kan i zuam a hau? Nihin ni ah Pathian he i tlamtlinnak ding caah, Pathian he i pehtlaihnak dan ding caah kanmah zong nih khan thil ṭha a tuahmi kan si a hau. Pathian lei ah aa pumpemi kan si a hau timi kha a langhtermi a si. Nihin ni ah Pathian thangṭhatnak ah Baibal ca a relmi, thla a cammi, amah caah rian a ṭuanmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun Baibal ca chungah nangmah le nangmah nih khan thil ṭha tuahmi in khan, thil ṭha na tuah ruangah khan khamh na si lo kha, na khamh kho lo timi zong kha a langhter timi kha i philh hna hlah u sih. Dawtmi nu le pa u le nau hna, thil ṭha kan tuah khawh, kan bawmh khawh, Pathian kan i peh khawh, Pathian he, Pathian caah kaa pumpek ruangah Pathian nih a ka khamh cang tiah i ruat hna hlah u sih. Thil ṭha kan tuah khawhnak lawng hin Pathian nih a kan khamhmi si lo. Nihin ni ah Pathian nih kan sualnak vialte kha aa apmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Sualnak aa apmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucu nihin ni ah Pathian i a vel le a dawtnak thawngin nihin ni ah khamh kan si timi kha a langhtermi a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, na sualnak kha Pathian sinah aa apmi si hna u sih. Pathian sinah sual aa phuang ngammi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucu zeidah a si tiah cun nihin ah dawtmi nu le pa u le nau hna, na kaa in siseh, na lungthin in siseh, na ruahnak in sualnak na tuahmi kha Pathian sinah a chim ngammi, Pathian a apmi, kan sual aa phuang ngammi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cu sual kan i phuan ngam lawngah cun Pathian nih cuka hmun cun luatnak a kan pek dingmi a si. Cucu Khrihfami nih cun kan saya, sayaci tiah kan ruahmi Billy Graham nih zeitindah a ti tiah cun, Pathian nih a kan dawtnak hi vailamtah cungah a langhter cang hi. Pathian nih a kan dawtnak hi vailamtah cungah zei bantuk dah a si timi kha a langhter. Cu vailamtah cung i an tahmi a thimi, a thi nih khan zeidah si ti cun a thimi, a thihnak kha zeidah a langhter ti cun Bawipa Jesuh nih kan dawt tuk timi kha a chimmi si. Bawipa nih an dawt tuk kha philh hna hlah u sih. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Bawipa nih an dawt tuk kha philh hna hlah u sih. Kan lungre theih caan, kan har caan, kan tlamtling cang khin Bawipa nih a ka dawt ti hi kan philh cawn. Bawipa nih an dawt hi vailamtah cungah a langhter cang dakaw. Zeitluk in dah Bawipa nih nihin ni caan tiang nunnak, damnak, ṭhawnnak, hnangamnak kha nihin ni ah vawlei cungah nunnak an pekmi hi Pathian nih an dawt tuk caah daw si. Cucaah cun Pathian nih an dawtnak kha nihin ni ah khamh kan sinak kha nihin ni ah a langhtermi a si. Pathian nih a kan dawtnak kha a langhter. A pathumnak ah zeitindah Pathian nih zeitindah nihin ni ah a sunglawi tukmi a nunnak, nunnak thar i laksawng a kan pekmi, a hmun zungzalmi laksawng ah a pathumnak zeitindah a si ti cun Khrih Jesuh thawngin si timi kha nihin ni ah a langhter ṭhanmi a si. Cucu nihin ni ah, nihin ni dawtmi nu le pa, u le nau hna, nangmah le nangmah kha i khamh khawh na si lo. Cucu Pathian nih a theihmi a si. Zeiinlah khamh khawh kan si a ti ahcun a vel in lawngin khan khamhnak lam kan hmuh khawhmi kha nihin ni ah Pathian nih a kan langhtermi a si. Cucaah cun nihin ni ah Pathian nih nangmah, kanmah, mi vialte kan thihnak hnga ding caah amah kha a sa ṭhu in a thimi a si kha philh hna hlah u sih. Pathian cu vawlei cung umnak a um lio zongah sualnak a ngei lomi minung a si. A thianghlim tukmi a si. Asinatein a dawt tukmi minung hna caah khan thihnak kha hika hin a sa ṭhu in a thimi a si. Khoika dah a thi ti ahcun vailamtah cungah khan a thi. Asinain Pathian nih cu thil vialte cu a thi in khan kan sualnak vialte kha a kan tlanh i ni thum hnuah thihnak in a tho ṭhanmi a si. Bawipa Jesuh Khrih cu a thihnak kha a teitu a si timi kha philh hna hlah u sih. Cucaah cun nihin ni ah khamhnak kan hmuhmi kan zumhnak cu Pathian i a vel ruangah khan khamhnak kan hmuhmi a si. Cucaah cun Efesa a ngan 2 a hme 5, Efesa a ngan 2 a hme 8 le 9 ah zeitindah a langhter ti ahcun, Efesa a ngan 2 a hme 8 le 9 chungah zeitindah a langh cang? Nannih cu vel an ngeih hna caah khamh hna in khamhnak nan hmuh cu amah nan zumh thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nangmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Nihin ni ah khamhnak na hmuhmi hi Pathian laksawng si kha philh hna hlah u sih. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nangmah tuahnak thawngin na hmuhmi a si lo. Pathian khamhnak na hmuhmi kha nangmah thawng si lo kha. Pathian nih aan dawt tuk ruangah Pathian nih aan pekmi laksawng a si. Kawl holh cun kan chim ahcun အခမဲ့. Nihin ni ah kan tlak lo bu tein Pathian nih laksawng aan pekmi si kha. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian nih a kan pekmi laksawng kha hmanzia kan thiam kha a biapi hau. Pathian a kan pekmi laksawng kha ah nang nih tah zeitindah na hman timi kha a biapi tukmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian nih aan pekmi laksawng khamhnak kha ṭha tein hmang dingin i zuam hna u sih. Cu laksawng cu ṭha tein a chiami le a hmangmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun nihin ni ah zeiindah langhter ka duh cun, minung pakhat nih ṭha tein laksawng a ṭhoh i aa dawh ngai tein laksawng a pek i cu laksawng aan pekmi kha kan i hmuh tikah kan i lawm tuk. Laksawng a hmumi paoh cu kan i lawm dih hna, hika hin ho paoh an si hna lai ti. Nihin ni ah laksawng tiah cun kan i lawm dih, a hme a ngan tiah. Cu ve bantuk cun Pathian nih a kan pekmi laksawng hi zoh ahcun a hmete zongah kan ruah khawh men, natein a hmutu caah zeitluk pi dah a ngan timi kha i philh hna hlah u sih. Pathian nih a ngan tukmi laksawng a nunnak kha kan sualnak vialte kha khamh dingah a kan pek timi kha nihin ni ah thazaang i lak ṭhan hna u sih. Pathian laksawng pekmi kha zum tein, zumhtlak tein kan nunnak hrimhrim ah a comi si ding kha nihin ni ah Pathian nih nawl a kan duhmi a si. Cucaah cun kannih zong nih Pathian pekmi laksawng, khamhnak laksawng sung bik kha kanmah zong nih sunglawi tein a hmangmi si ding kha a biapi bikmi a si. Cucaah cun nihin ni ah a donghnak ah zeidah a kan duhpiak tiah cun, Pathian nih a kan duhpiakmi cu Pathian nih cu laksawng a kan pekmi khamhnak laksawng tu cu ahote caah dah a si? Cu Pathian nih a pekmi khamhnak laksawng cu ahote pawl caah dah a si? Cucu pathum in langhter ka duh. Ahote caah dah a si tiah cun a pakhatnak ah Mirang in cun zeidah a si tiah cun ABC tiah rak langhter lai. A timi cu admit timi, Kawl nih cun ဝန်ခံခြင်း. Kan sualnak a chim ngammi kha Pathian nih a kan duhpiak. Cucu zeidah a si? A chim ngammi si ding kha Pathian nih a kan duhpiak. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, nihin ni ah Pathian sinah kan sualnak, kan i lawmhnak vialte kha a chimmi Pathian he aa pehtlaih dingmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Pathian he pehtlaihnak a ngei dingmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucu Pathian sinah bia aa ruah lengmangmi si hna seh ti kha a kan duhpiakmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan khamhnak, Pathian nih khamhnak a kan pekmi laksawng zeitindah kan tuah cun Pathian sinah amah he aa pehtlaimi, Pathian he bia aa ruah zungzalmi, Pathian he a nungmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucu A admit timi, wing khan chin timi Pathian he pehtlaihnak ah a langhter. A pahnihnak ah B timi believe, zumh, zumh awk tlak si ding kha Pathian nih a kan duhpiak. Dawtmi nu le pa u le nau hna, na nunnak ah zumh awk tlak taktak in a nungmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Na tuahsernak, na nunnak vialte kha zumh awk tlak taktak tein a nungmi, zohchunh awk tlak a simi si ding kha Pathian nih a kan duhpiak. Cucu kan nunnak ah lungthin thiang tein le zumh awk tlak tein le biahmaan biadik in a nungmi si ding kha a pahnihnak ah a kan duhpiakmi a si. A pathumnak ah a kan duhpiakmi cu C timi, confess timi, siloah choose timi, Kawl nih cun lekhan, asiloah cucu nihin ni ah Pathian nih kan sining kha a kan letkhanmi si ding kha a biapi. Nihin ni ah nan nunnak hrimhrim ah Pathian a letkhanmi si ding kha kan duhpiak. Pathian he a nungmi kan si khawhnak hnga ding kha a biapi tuk. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian nih khamhnak laksawng an pekmi ah nihin ni ah kannih nih kan tuah hnga dingmi cu thil pathum cu cucu a si. Nihin ni ah Pathian he aa pehtlaimi, zumh awk tlak a simi, kan zumhnak a fekmi le nihin ni ah Pathian kha kan lungthin dihlak in a letkhanmi, Pathian he a ummi, Pathian a thimmi si ding kha nihin ni ah Pathian nih a kan duhpiakmi khamhnak laksawng a kan pekmi cu a si. Cucaah cun nihin ni ah dawtmi nu le pa u le nau hna, kan zumhnak, kan nunnak ah aa thlengmi zumhnak kan si kha a hau. Cucu zeiindah a langhter? Nihin ni ah lungthin a sau lomi hna, lungthin a saumi nun in i thleng hna u sih. Ṭhatlonak a tuahmi hna cu chungin ṭhatnak in luatnak a hmumi si hna u sih. Nihin ni ah innchungkhar ah remro lonak a ummi hna, innchungkhar ah remnak, daihnak a sermi, lungthin ah lunglawm tein a sermi si ding i zuam hna u sih. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan i nuamh lonak caan um lai, kan lungre theihnak caan um lai. Asinatein Pathian a fuhmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiak hna. Korin kuat hnihnak a ngan 5 a hme 17 ah, a ngan 5 a hme 17 ah zeitindah a ti? Ti cun, mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Nihin ni ah Khrih he nunning thar in a nungmi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Nihin ni ah Pathian nih zeitluk in dah a kan dawtnak kha thei hna u sih. Pathian dawtnak le lianngannak kha a chimmi si hna u sih. Nihin ni ah Pathian he aa pehtlaih i Pathian he dawtnak a fumi si ding kha a kan duhpiak. Cucaah cun Matthai ngan 21, Matthai ngan 11 a hme 28 ah, thil a ritmi hna, tha a bami hna, ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai, ti bantukin nihin ni ah dawtmi nu le pa u le nau hna, kan Kawlram khoika kan umnak vawlei pumpi ah hnangam daihnak a um ti lo. Lungretheihnak, thabatnak kan tuar innak lawngte um. Cu thil vialte cu Bawipa sinah ap hna u sih. Nihin ni ah Bawipa nih a kan khamh cang. Khamhnak laksawng kan pek cang. Bawipa kha a zeizong vialte kha ap hna u sih law, cu chung cun nunning thar in a nungmi, Pathian he aa pehtlaih i Pathian pekmi nunning thar in dawh le remte le daihnak, hnangamnak, lunglawmnak in hmailei a kalmi si ding kha sawm kan duh hna. Cucaah cun nihin ni ah Pathian nih a kan pekmi laksawng lakah a ngan bik cu khamhnak a kan pekmi laksawng hi a ngan bikmi a si. Cucaah cun kannih zong nih ṭhatlonak in luatnak kan hmuh nakhnga Pathian nih a kan pekmi daihnak, hnangam, lunglawmhnak le i dawtnak in hmailei a kalmi si dingin thazaang pek kan duhmi hna a si. A thar in Pathian nih khamhnak a kan pekmi laksawng hi kan nunnak hrimhrim ah a kan nunter khawh nakhnga khamhnak laksawng in hmailei a kalmi si dingah a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe cio ko hna seh.